3D sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. 3D sa GB. Bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. 3D sa GB. 3D sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon! Mga tugang maray na hapon pag-araray sa gabos na mga parantabay. Webes pungunyan. Minapa sa inyo na naman ang programang 3D sa GB. Mag-iriba-iba naman kita sa gudyan alas 5 nin pagkahapon. Nga magro-restorya kung ano po ang mga pangyayari digdi sa tuyang kapalibutan. Lalo na dyan sa 3rd District, Canalbay. And kung ano ang mga informasyon alis sa opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Ini po ang sendong amigo sa radyo, Edwin Peralta po. Nagpapaabot sendo nin patratara ipangungumusta ngunya na hapon na ni. Mga nakatutok sa transistor sa Radyo Sonano 729 an Birikan kan sendong mga radyo sa DCGB News Online live streaming sa paagi kan Facebook Live sa kabos na lugar na pigabot kan sa tuyang broadcast sa inman kamo. Ano man ang sendong pigigibungon niya na hapon, medyo mauran-uran na naman. Marareta deng eskwela ngunyan, deng trabaho. Ta Ninoy Aquino Day. Ini ang petsa na ginadaan, binadil sa Ninoy, sa Manila International Airport sa Tarmac. Si dating Senador Benigno Aquino Sr. Pagbaba niya naman sa aeroplano, tinira siya. Di masabutan ko na sagud ngunyan kung si Isay ang nagpagadan. Taso assassin si Galman, gadan man. Pero kung siya nagsugo, sagud ngunyan pirang taon na nakaagi, dai pa na isiyan kung siya talaga. Ayan. Si Nems Flora sa Lado Technical. Duman sa News Bay si Charmaine Leron. Diyan lang kamo. Ingat-ingat, tabi, ingat-ingat. Sa pag-araw kaning sabi ba kan pag-asa, pag aldaw, mainit. Madali an evaporation. Yan. Paghapon sa Gudbanggi, dyan minabagrat. Ilinga sa Masarawag. Dit na oran-oran naman na binaha na naman ngunyan. Iyon na yan. Sige-sige yan. Sa kung na maremedyoan. Ano ka, sa mga dikid yan, inda kung ano na sa mga nangyari. Nag-aranap na kiibang maagian tubig. Kasaramay dyan ang mga debris ali sa bukid. Iyan na naman na nagbulos ko niyan. Lahar na naman iyan sigurado na minabulokon-bukon sa tinampo. Kaya ingat-ingat tabi mga taga dyan sa Masarawag, sa Mayon Unit, kan ginubatan. Ayan.
And of course, sa mga iba pang mga lugar na hababa, maglikay-likay tabi ka mo, ano? Delikado. Okay, sige. So, diretso po kita kan sa tuyang mga istorya digdi sa 3D sa GB. Maray na hapon kay amigong Jericho Vibar. He is watching. Yaw ka pa, sir, sa Ligaw, tabi. Yaw ka pa dyan sa Ligaw. Mga ano tayo ni, mga pag-iribay tayo ni sa Albay Health and Emergency Management. Yan. Okay. Shout out sa mga pag-ariba ta dyan sa AHEM. Ano? Okay. Sabi ni King, listening from bunker. Okay. Salamat tabi, amigong King. Yan. Muya kong paabutan nin pangungumusta sa mga miyembros kan Albay Health and Emergency Management. AHEM. Yan. Lalo na Pioneer Batch. Class matatag. Matatag talaga. Yan. Maringan rayaon pa palaan. Rayaon pa dyan sa grupo. At pig buhay gararay sa grupo. Yan, dakulo na. Maringan na-locate sa ibang mga pag-iriba. Yan. And dakul pa anong ngarang kani maralaog dyan, ano? Kaya although igwa naman kami mga pag-iriba na nagtalikod na sa kinaban, pero okay. Sabi ni Pading Rodel, listening to you, pakigreet kami, Sir Boy, Ramon G, regards, Bats Matatag. Yan, salamat tabi Pading Rodel, ano? Yan, ano, day man mapansit lamang o anong ngarang kayo ni? Yan ang pansit o lumpia. Yan, okay. Shout out sabi ni Romano. Okay. Yan. Aram nindo, ay matibay talaga si si King, talagang nakamonitor may radyo. Aram nindo mga tugang, ining AHEM na ni, namundag ini kasuorin sa aloy na. Perang taon na nakaagi. Mga 12 or 13 years ago. Yan. Ini, namok na ini, kan panahon ni Kong Joey. Governor pa siya kaito. You know? Yan. Magayon so purpose. Kaining yugod mo perang almost 1 year. Almost 1 year so training. Kaya itong Pioneer Batch dyan sa Bicol University. Yan. Labi kaming mga, kundi ako nasa sila, mga 114 gayod.
na mga trainees. Ali sa iba-ibang mga eskwelahan, tapos mga LGU, may mga uniform personnel. Yan. Kaya makusog talaga ito sa grupo. Nagkaigwa pa kami kay Perangal daw itong training dyan sa Ulala. Yan. Under DOH. Yan. May mga hospital duty, etc. Rumdum ko yan September, kundi ako September to gayod. Nagkay-graduation dyan sa amphitheater. Ang presidente pagkatukan Bicol University, si Dr. Faye Mata Lauraya. Yan. So, itong EMT training na ito, nagkaigwa kay perang batches, garo 5. 5 gayod. 5 batches. So, mga nagsurunod sa mo, nag-training man sinda, may matikas, so ultimong grupo, may masigasigaw ditong grupo, so ultimo, constant kindness. Yan. May mga medical, may mga non-medical students. Nakakalamang so medical so mga nurses baga. Mga newly passed nurses or mga may background sa medical as compared sa mga non-medical. Yan. Nakakalamang sinda. Yan. Maugmaw nito. Kaya, congratulations digdi sa mga nagbilog garara kaning grupo. Ano yan? Yan ang big bilog garara ini. Yan. Sabi ni Amigong King, 2014 kamo nagpoon. Rumdum ko kinoaman ako ni Gob Joey na magtrabaho sa APSIMO kay Dr. Cedric. Iyo. Yan. Ang medical director may kaito si Dr. Eric Raburara na yun ang unyan ang chief of hospital kan BRHMC. So dating BRTTH. Yan. So, maog makita na reyaong pamanggararay sa grupo, reactivate gararay, and who knows, pag nagkabirilog-bilog gararay ini, magtiripon-tipo naman kita. And by the way, get well soon kay amigo, so kabatch mi si Ramon Portugal, dyan sa BRHMC na operaran ini kasusaro pa sana. Pati si Iceman, si Toots Alfane, kasabay man siya naman sa grupo. Salamat na maray tabi, sir. Yan, okay. Nagkakairiling ko pa man ining mga pag-iribang ini. Sisa daw pwede kong apodan digdio na na pwede tang maano lamang berdaw baka lamang igo kay nakaantabay ngunyan lingko daw garo nakamonitor sana. Ayan. Okay, sige daw balon taraw ini o kon ay dai si Pading Rodel sana gayod. Okay, berdaw. Balon taraw. Nakamonitor. Ayan. Ano lang, kumusta lamang. Hello, Padi. Maray na hapon tabi. Kumusta?
mga tugang na on air ngunyan si Pading Rodel Nino Franco, professor rin dyan sa Bicol University College of Nursing. Ayan. Baka mo yamong i-shout out sa grupo sa class matatag. Yung nga, dapat mag-reunion na, no? Iyo. Parang taon na kita. 2014 ba ya kita pa de? 2014 kita? Baku, 2009, 2010. 2009. O, yugon mo iyan. Yun na palan? Yun na. Oo. Perang taon na 2025 na ngunyan. 15 anyos na gayon. Pwede ta nakaurong ko Sara Jason Baga. Sabi ninda sa kuya, nato parang ko dyan sa eskwelahan, sa Albay Central. Ara mga sir, mga 12 to 13 years na sinda nag-irba na rabadong duman sa Middle East. O, so pagkatapos kan pag-eskwela ta dyan, nag-arabroad baga sinda. Oh, dakol. O di, pwede mananggad mga 13 to 15 years na 14, 15. 14, 15, uyog-uyogod mo yan. Pangyayari, Sinudan nga ni 5 batch. Oh, may 5 pang batch baga. Sa buwan. Actually, rumduman ko sa Masigasi, Oo, Matikas. Constant kain sa to ito. Aha. So last batch na ito. Oo, so tulo duman sa to ito. Iyo. Yugod mo yan. Maray man yun itabi pa din na yan ang binilog girara ini o aranapon to sa mga pag-iriba. Di nga na po nung makakareact masyado. Kunyan, anyway, ang kwanta mo yan, si Portugal. Iyo, na-operara na si biker. At least lamang magkuhan. Mhm. May avenue. Iyo, maka-recover lamang si biker adi. At least kuhan nakita ki avenue of communication. Iyo. Contact. Mhm. Contact. Iyo. Ilang ta kung mga December. Iyo, sabi ko nga ni, magkigwa kita garo initial meeting, maski so available sa na dyan, mag-orulay-ulay lamang kung ano ang mga pahit. Ano ba si Luis? Isay? Luis na... Bal? Yaon si Louie Bal, yaon. Pero may yaon na, pero may nagbibisikleta na iling ko. Si Presidentita, one time na iling ko di sa Legazpi. Yung ani. Pwede pa ito magka-kuruata gilayon. Oo, pwede. May ika magpresidente. Dakol pa madyang ki iba. Si Padinjir. Yaon si Padingjiri, yaon. Yaon perme. Minsan, taga-kapi-kapi man kami naman sa opisina niya. One time doon ang buka mo. Iyo. Busy lang kaya digdi kang opening ta. Kaya ako nagkaraat duman. Iyo. Besa na pa de. Nag-opening sa agangani. Karong may paridyan sa laog. Masala kang eskwelahan. Opening kan? Siyempre, ining opening kang semester. So mga... Oo pala, niyo mananggad de. Yaon pa dyan si Tom Cruise? Yaon. Yaon pa pala. Aray. Wapon man. Basta na pa dito mga saro, organize kita ki, dit na telepon-tipon. Okay. Salamat tabi pa de. Kang pagriba. Iyo. Okay, salamat po. Sige. Okay, salamat tabi. Mga tugang si Professor Rodel Nino Franco. Yan. Ni si alato na ta. Apudan ko na yun niyo. Okay, madali lang. Urawang nagka-kuro-kuro niyan, organize o nagkaterepon-tipon, siya daw ang pwede magsimbag digdi. Ayan. Ini po, sabi ko nga minok na ini ni
dating Governor Joey. Yan. And di ginagkuaki mga pag-iriba sa Team Albay. Yan. Kung sa na mga humanitarian mission up to Mindanao, Kerriba yan. Bako mga boss. So, nagkapara siya na. Yan. Dahil ka nagsisimbag, anybody home? Didn't answer. Ayan. Okay, sige. So, yan. Ako naging party kan na Team Albay. Yan. Kabot kami naman sa Compostela Valley, Davao Oriental, so iba naman sa Iligan, kung sa insay ng mga lugar na inagian ki mga bagyo, linog, etc. Yaon po an Albay. No di, kan dahil na si Kong Joey, o bako na siya gobernador, congressman na, dahil na, napundo na ito. Kundi ako nasa mga tracing humanitarian mission, ayan, apunan ko na ini, yung saro na ini. Baka lamang magsimbag ini. Garo pagkapitan naman gawin din sumimbag. Naano ka ngaya? Pagkuro-kuro musta lamang. Ito na. Anapunta. Ayan. Sa ini, okay. Busy yun sa mga pag-iriba. Anyway, gagrita lang ining grupong ini, Yan. Pading dadods, maray na hapon man tabi sa imo. And all the rest. Okay? Sige. So, pag nabuhay, naano may girari ini, na-activate may girari ini, pwede kami. Ayan. Okay, sige. Alas 4:29 na po ang oras digdi sa 3D sa GB. Mabalik po kami. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Okay, sige. So, diretso po kita sa tuyang pag-ororestore digdi sa 3D sa GB. Bueno, sa pagpadagos po kan sa tuyang mga istorya digdi sa programang ini. Si Congressman Adrian Salceda, padagos po ang paghiro duman sa Kamara de Representantes bilang pamayokan special committee on food security. Yan. Iyo po. Iyo yan ang sa iya baga itinaong kwenta ang
komitibang ini ta iyuman an sa iyang ano yan, o yan ang ang sa iyang pigbubusol na nganing masiguro na igwang kipagkakan digdi po sa satuya. And parte man ini kan pigbubusol ni Presidente Bongbong Marcos. Yan. Sabi po digdi ni Congressman Adrian, importante ni marahay ang food security. Ini ang siya iyang pahayag sa primerong pagtaripon kan Special Committee on Food Security. Magiyong po ini. Na sabi niya digdi na kay puwan na masiguro na may malinaw asin may maray na mga national policies manunungod sa food security. Yan. Kay puwan man talaga. Aram tang padagos baga na may problema kita pag-abot sa pagkakan. So, yun ni ang sa iyang gigibuan in paagi kung papaano maremedyoan ang problema sa pagkakan. Yan. So, ini po si Congressman Adrian, bako siya na so sige ang tukaw. Sige ang libot niya sa iba-ibang mga ahensya ng gobyerno. Yan. Tanganing makipag-coordinate. Makipag-coordinate and makagibo nin mga connection sa mga leaders kan gobyerno. Para mas na kumbaga maidaragay sa tuya ang mga mehoras na dapat. So, we hope na sa mga masunod na aldaw, oni po sabi niya digdi, simple lang po ang policy question para sa Kongreso. Kontento na po ba tayo na wala tayong food security pagdating sa bigas? When rice tarification was passed, the goal was food security. Ang pangako po ay magiging mas mura ang bigas dahil hindi na tayo hawak sa leeg ng local na hoarders o nagtatago. Pero lubos din pong hinubaran ng kapangyarihan ang National Food Authority na gawing patas ang laban ng importer at ng lokal na magsasaka. Ang resulta, bagsak na bagsak ang presyo ng palay pero kontrolado pa rin ng kartel ang retail price ng bigas. Ang role po ng NFA sana ay kagaya ng Sugar Regulatory Administration sa asukal na gawing patas ang laban ng malalaking player sa rice market at maliliit na magsasaka. Ngunit tinanggalan po ng ngipin ng rice tarification law ang NFA. Madalas pong approach ng gobyerno ang bigyan ng ayuda ang maliliit na magsasaka lalo tuwing may panganib ng pagkalugi. Bilang dating mayor ng isang rice self-sufficient na bayan, ako po mismo ang magsasabi na magsasaka ang isa sa mga pinakaayaw sa dole-out ng gobyerno. Mataas po ang dangal ng ating mga magsasaka at nais nilang lumaban ng parehas nang hindi umaasa sa ayuda ng pamahalaan.
napakahirap pong lumaban ng patas kapag smuggler at kartel ang kalaban. Sa ibang negosyo ko, opo, kapag binagsak ang presyo ng isang negosyante upang malugi ang mga kalaban at siya na lamang ang matirang nakatayo, price undercutting po ang tawag. Bawal po ito sa batas dahil malamang sa malamang kapag wala ng kakompetensya ang isang negosyante saka siya magtataas ng presyo, no choice na ang mga mamimili. Ganito rin po ang nangyari sa sektor ng bigas dahil nalulugi ang mga magsasaka gawa ng murang bilihin o bilihan ng palay, wala pong nakakapagtanim sa susunod na planting season. Kaya o kapag wala ng lokal na magsasaka, hawak tayo sa leeg ng mga smuggler o kartel. Huwag po nating hayaang umantong sa ganito, Mr. Speaker. The key features of House Bill number 48 are the following. Ano po? At may pigpasar na bill si Congressman Adrian Salceda. Yan. Use of excess tariff revenues. The bill authorizes the use of rice tariff collection in excess of the earmark funds for Rice Competitiveness Enhancement Fund for direct palay procurement by the National Food Authority. Number 2, top up in NFA buying price. It empowers NFA to provide an additional top up of at least 10 pesos per kilogram on its buying price, ensuring that farmers can sell palay without losses. Number 3, upgrading NFA storage and logistics. The measure directs investment in modern storage, drying, and stock management facilities to minimize post-harvest facilities or losses and preserve quality. Rice Market Intervention Fund. The bill creates a mechanism for NFA to intervene during price spikes and supply disruption, stabilizing both farm gate and retail price. Number 5, interagency oversight utilization of funds will be joined or jointly guided by the Department of Agriculture, Department of Budget and Management, and National Food Authority to guarantee transparency, accountability, and proper alignment with fiscal priorities. Willing po akong mag-adjust ng ilang probisyon ng panukala ko. Pwede po naman na maging flexible ang dagdag o top-up sa presyo ng NFA basta wag malugi ang magsasaka. I respectfully urge the approval of this measure, sabi ni Kong Adrian. Iyan. So, tama baga? Tama ini. Irakman kan mga mga paraomata. Ha? Lugi na lugi talaga. Kaipuan talaga kayo ni an government subsidy. Tawan ki priority. Ha? Kan gobyerno ang mga paraoma. Lalo dyan sa 3rd District ng Albay. Tayo an sa tuyang rice granary kan probinsya. Dapat puritiranta ang mga yan ang mga paraomata. Kulang nga ni an dilinsya na kan mga paraoma. That's why so iba aros abo na magtanom lugi ngaya. Primero ang sistema is bago ka magtanom sa mga paraoma mangungutang na sa mga rice traders, sa mga darakula. Papautangon, alambawa ako an negosyante, sinems an paraoma. Anong nga kaipuan mo? Abuno. Papautangon ta ka. Ha? Pero siguraduhin mo na sa imong ani sa kuya mo i-deliver. Sa kuya mo ipapabakal at a lower price. Yan. So paano na?
ano pa madilin siya talaga kan farmer. So, ginamit niya sa pagtanom, inutangan. Ngunyan, ibabayad kan farmer so sa iyang ani. Bako manggabos. Ang tranquilo, so negosyante. Babakalo niya at a lower price, ipapabakal niya at a higher price. Ano pa man? Bako? O di araw kayan ang sistema. Ini ang gayod dapat matawan nin atensyon kan sa tuyang gobyerno. Iyo yan. Saro yan sa mga pigbubusol ni Congressman Adrian Salceda as chairman kan Special Committee on Food Security. So sana pag-abot naman sa itaas sa Kongreso, ma-aprobaran ini. Kung may mga amendments man, pwede man dahil magkiproblema. But, ayo yan, dapat, kaya nga ni, masiguro, ang satuyang pagkakan. Bata nagtarambaga si Marcos, na effective September, then ang una kita ki rice importation. So, we will depend on our local produce. Central Luzon, iyo ang rice granary of the Philippines, Nueva Ecija, etc. No di, iyo man ang problema ninda sa mga farmers duman. Aside kayan, siyempre, sa mga problema pa sa diki, sa mga irrigation, etc. So, flood control, uyog-uyogod mo yan. Yun na yan. Kaya, bibaraha, nagkakasarayang an mga pananumduman because of the calamities na na minatama digdiposo sa tuyang nasyon. Yan. No rin daw yan magkatarapos-tapos. Adi? Yan na problemang yan. Irakman kan mga tao. Irakman kan sa tuya. Yan buwis kan gobyerno. Buwis kan tao. Yan sana. Okay. Aside from that, une pa, si Congressman Adrian nag-file po revised labor code in partnership with UP Law Center. Yan, sa labor code. Ini sa mga obreros naman tabi ini. Sa mga obreros. Muya niya man na magkaigwa revision sa labor code. So, yun yan. May gusto na maray. May gusto na maray ining aki ineni. Si Congressman Adrian. May gusto. Para gayod ang session baga sa Kongreso, araw ka ng Webes, official pangunyan, malamang na pauli naman sa digdi. Tanganing, reparoon niya naman, reparoon niya naman kung ano ang mga pangyayari digdi po sa iyang sakop na lugar. Lalo na dyan naman sa Masarawag, iguana naman ki Binaha. And iba pa. Iya po. Okay. Sabi digdi ni Paring Rodel, greet mo si Dadods, magpansit nantig kami sa new house. Ayan. Okay. Salamat, Tabi. Ayan. Sabi kan, listener na dapat imbestigaran. Ini mga kontraktor na ini. Ayan.
sa mga flood control. Iyo baga, yan ang isusumon baga sa mga kontraktor, isusumon, ipapaara po naman sa Kamara de Representantes, o mas maray na ito, tanganing sinda magtaram kung ano man ang gadna ang katotohanan. Iyo, araw kani mga panahon, dakol ang nagkakadaramay. Iyo, okay. Sabi nga ni kan dangog ko, kung ika ngayon nini mag-agom, o magum ka ngayon kontraktor. Nataman, mas makwarta ngayon yan. Ay, napangyayari, mga joke lang yan, joke lang kan ibang mga nagpo-post sa social media. Okay, sige. Bueno, sa aga, mapuuna po ang Ibalong Festival. Sa aga. After how many years na daig nagkaigwa? May mga problema. So, sa aga, although ngunya na hapon na ngunya na aldaw na igwa na ki mga pinurunan na event. Agri-fiesta, tapos dyan na banggi nga ni, igwa dyan ki Beer Plaza sa Ibalong Park, sa Puro. Pero sa aga, an opening talaga. Yan. Haros 2 semana man ining event na ini. Yan. Ibinalik giraray so Ibalong Festival. And medyo mga tugang, bako man sa kung ano, ang nagibukan na logo kayan, way back in 1992, susamuya pong tugang, si Hermanong Ping Peralta, iyo ang nag-design, iyo ang nag-gibo kan official logo kanibalong. So tulong Herwe, Bantong, Baltog, Hanjong. Dahil kung nga tatanim sa oyan bagang intersection dyan, Palapo-Lapo, ikaw baga dyan o yan ang Rebulto, Kantulo, garo pig papairahay gayod, hindi kung pig retouch o kung ano duman ang pigibot, tatakluban, baka sa aga i-unveil ito kung tapos na. Dyan sa Boulevard, Sutulong Highway, puro na may Rebulto, punigi sa may Sawangan, sago duman sa may Lamba, kada sa may tulay, iyan, binurugtakan na dyan, Sutulong Highway. So sa aga, mapuuna po ang anong araw kayo ang Ibalong Festival. Nakauron mi kasubago si Mayor Hisham Ismail, kan Legazpi City. Mananungod duman sa mga events na mangyayari sa durasyon kan Ibalong Festival. Siguro tabi tatanem kung ano ang mga pahayag ni Mayor Ismail. Tama ka tabi, Sir Nino. Alas 2, magkakaibang misis sa St. Raphael Church, and after that, around 3:30 p.m. po na po ang Samuyang Parada po sa St. Raphael Church going to Ibalong Park. And after that po, mga bandang alas 6, siyempre pag-abot po naman sa Ibalong Park, magigawin nag-i-opening of Ibalong. And bandang alas 6 po, magkaigaw po kita kang tugtugan duman. Siyempre, yan sa tuyang main event, ang Rocksteady, and after that po, igaw po kitang fireworks. Okay. Magkakaiba ba mga road closures, tabi, Mayor? Iyo po, doon pong bandang ito, sigurado po, may road closure kita. Kung St. Raphael, pasiring po sa Ibalong, tabi. Okay. Sa bilog na 2 semana ng selebrasyon po kang Ibalong Festival, ano po ang mga events ng aabangan kang mga, especially mga kababayan na nasa luwas kang probinsya Kanalpay? Siyempre po,
utong Dragon Boat na po na competition. Dahil po ali po yan ang mga competitors hali po sa iba-ibang lugar ng Pilipinas, iba-ibang probinsya. Kasabay man po ang international billiard competition po, pagtuwa na po yan. Kabang-abang po yan dahil mga foreigner ang ma-attender po para magkawat. And syempre po, ang mutya ng Ibalong dahil pwede para ma-showcase ang kagayunan ng mga Bicolanas and talents. Kasabay man tabi ang tuyang dance parade. Kabang-aman man po kasi tapuruno po ang nag-intra. Kasabay mo po ang magkapirang munisipyo digdi sa tuyang probinsya at sa ibang probinsya po nag-intra man po para hilahok as hindi pa iniman po ang sa itang cultural dance tabi. Okay. Ikaw kita ng presentation ano po? Iyo po. Okay. Ano kira po ang target ng tourist arrival sa pagsilibrar tamo niyan kang duwang simana ng Ibalong Festival? More or less po, Sir Nino, sa Pini concert itself na mangyari po sa September 6, baka mga 30 to 40,000 po ang situlang turista. Pero overall po, hopefully, ma-reach na around, ang sa estimate po, around 100 to 200,000 po turista na madara po i-kadapol na pag-load kibuhis sa tuyang syudad. Kasabay man po para sa mga hotels, sa mga kauran po dito, as in sa mga pasalubong centers, takulawan pong katabangan yan, as in aram po na mangyari po yan, Sir Nino. Excited po ba kamo since last year and the previous years siguro nawara si Ibalong Festival? Ngunyan balik po kita. Yes po, sa tayong pagbabalik, aram ka na mas makusog, pinakusog, kiriba po ang gabos na konseho. Siyempre, ang Committee Chairman of Tourism, yan po dyan si Sir Alan. As in pagtarabangan, mas ang Tourism Office po, talagang nakilahok. As in ang gabos na posibleng tamong magtabang, yawan po ngayon, nag-coopera as in 101% po ang sintang commitment para sa event na ito. Salamat po, Mayor. Thank you po. Okay, sige. Iba kita, no? Okay na tabi. Tatanayin. Nagkaunabi si Engineer Pakla. Yan. Iba naman itong topic na ito. Pero dyan mo siya na ito. Dahil mo siya na ito pag iroon. Okay. Yan. So, mismong si Mayor Hisham Ismail ang nag-unabi na sa aga. Ali dyan sa may Saint, yan pa yung Aranda Street. Dyan poon kan parada going to Ibalong Park or dati People's Park. Yan. Sa Barangay Puro. Yan. Sa agang hapon yan. So, magayon ni magbaan tabi-tabi ka mano ta dakol na mga events ang mangyayari tabi. Yan. Okay. Dakol po na mga events kaya magiging bongga tabi ni. Sigurado. Medyo atat naman sa mga tao. Atat naman sa mga tao because for how many years na kita nagkaigwa ki Ibalong Festival. Ngunya naman siya nakatama poon. Tinagamaan iyan ki more than 20 million pesos. Para dyan sa mga events na yan. Darakulang events pati. Itong Dragon Boat Race, ibabalik na naman ito. May mga national champions dyan na mairintra. So, Billiard International Tournament ito. Malamang si Bata Reyes, dumigdi. Ito si Sukal, Suaki pa. Baka umintra pa. Si Biado, mga world champion ini, baka dumigdi pa. Kaya, bantayan tabi, mag-antabay ka mo tabi, sa araw kayo ng mga events na ini. And of course, so mga concert. Yan. Mga concert. Na yung ang paborito kan mga hobbies ko niyan. Lalo na itong Bini. Bini. Grupo ini kay mga daraga, mga babae. Ang saro dyan, taga Anislag.
Iyo, tatanems, tagaan ni Silag, yaw dyan sa bini. O di, malangurag masya di magdaragin nyo. Ha? Bakan? O taga-daraga siya. Yan. Dakulo nga kinag-aranap ki ticket. Sabi ko, wala man ako. Duman niya sa old airport. So, ini mga tugang araw kayo niyo, ano ini? Yan ang this will serve as tourist attraction naman. Na makakaingganyar sa mga tao na magdirigdi sa tuya. Magdirigdi sa Albay, in particular sa Legazpi. Ano? At siyempre, this will boost our tourism, our economy, and siyempre, livelihood. Magkakaigwakihanap buhay sa mga tao. Baka, magkakaigwakihanap buhay sa mga tao. Tapos sa mga parachinda, sa mga saraday-saray, sa mga peddlers, ano baga. Paratinda ki tubig, maili mo naman diyan sa mga tinampo, paratinda ki mani, chicharon, barbecue, etc. At least for a while. Igulaman sinda ki income. So mga real, mga street vendors baga. Matatauan ki hanap buhay lamang, maski sila okay doang simana. Ining sa mga hotels na ni, pirmi na yan. Pirmi na dyan na nanggad igwa ki nakabook na sa mga madirigdi. Ini siya nang sa mga makarawat digdi. O pera katawa ang madirigdi, mga 1,200 yan. Taan kada team, pera, mga 20 gayod. O so mga sa Dragon boat. Kailing na kamukayan baga sa Manila. May ang grupo nga ni Kan Kamsur, garo yun nag-champion. So arala ba ako magayan na sakayan na tatanems, tapos sarabay ang pagsagwan. Igo siya na sa inutan, so Timonil, sige siya ng palagatob kan ano niya, o yan ang bumbu niya. Yan. Paurumbasa na yan, tamang-tama, digi sa ano yan, sa Albay Golf, mailingin nito yan. Mga nasaro. So yan, kung 200 katawo yan, ay nakulao ng bagay. Iso mga alalay pa kayan. O dakulon. Kaya sabi ba ni Mayor Ismael, mga ribo-ribo ang madirigdi. Ilalo na sa bini. Concert. Bata so si Joshua, gigil na mailing sa bini. Yun. Nanganganap na ki makakeriba. Pakaraya noy. Pakaraya. Kung dapat na pag-iba mo, so taga naman sa Renutan. Baka iba naman rin pag-iba mo. Mapadagit ka. Ay, nabuhay niyo. Okay. So, yan, yan ang una tabi. Sa tuya mga istorya digdi sa 3D sa GB, ngunya na pagkahapon ini. So, hasta naman tabi sa aga, mag-iba-iba naman kita digdi sa programang ini 3D sa GB atau sendo sa karayang buot kan opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Mabalas po and maray na hapon sa Indo ka, boss. Sa indung nadangog ang programang 3D sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa.